súbete, súbete. Wow. Mira, a la grande la vamos a acomodar atrás. Está enojada. Y a la chiquita la vamos a acomodar enfrente. ¿Verdad, mamá? Vamos a llevarlas al doctor, caballo, porque traen gripa y no se les baja. Y a la chiquita le salió como que un sarpullidito en la pancita. Y es algo normal. Mientras yo voy a tirar la basura, caballo. Vámonos. Allá, como la vez pasada. Y aquí, basura en lata, basura botellas, basura y basura que se necesita meter ahí como microondas y otras cosas, güey. La gente se acomoda la basura bien aquí, carnal. Fierro. Ah, y aquí te dicen cuándo la recogen. Taprono. Fuga. Papá. Bye bye. Yo les acompaño. Ay, uno. Wow. Está muy rudo el sol hoy. Y esta es la mía, caballo. Esta me la voy a llevar. Fuga. Ahí te muestro el camino, güey. Mira. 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 Vámonos, caballo. Por aquí está el trueno del 86 que el bonito está remodelando, güey. Mira, ahí está. Ya vamos a llegar a la clínica, güey. Aquí está en cortito. Ya se acabó el camino, güey. Aquí es, caballo. Pásale, pásale. Yo. Da. Mira, caballo. Trajimos a las niñas al doctor porque están enfermas. La chiquita trae poquito sarpullido y la grande trae poquita tos. Como una hora estuvo tosiendo como perro en la noche, güey. Ahorita que terminen te decimos qué pedo. Es como la cartilla de vacunación, caballo. ¿A dónde vas? Kichan, Marisol. ¿Dónde vas? El cuartito viejo. Está enojada. Está enojada. Con la cortina de plástico y todo el pedo. Ahorita hasta que llegue la doctora, no voy a poder grabar ahí ya.
Con la camarita de lejos mejor todavía. ¿Eh? Lequichia, está enojada. Está enojada. A mamá le vamos a guardar la cara. Hola. Hola. Ya. Onegai shimasu. ¿No quieres agua? Espérame pues. Dos agua. Qué bonitas. Mira, estoy viendo el libro. Shiwasirigen. Listo. ¿Ya? Ponla ahí. Más agua, más, moto, más. Listo. Mira. Esta es la tipo cartilla de vacunación de Luna, caballo. De Marisol. Marisol. Ah, Simón. Y las recomendaciones, pero lo chilo es que aquí viene lo que le pusieron, viejo. Imprimen el sticker y te dice que viene y cuándo se lo pusieron en las diferentes clínicas que hayamos ido, güey. Ahorita vas a ver qué dice, ¿eh? Pobrecito. それないです。出てない。はい。で、これが出てきたので、星？そう。書いてますけど。突発性発疹じゃないかってこうみんな言ってます。あ、もう全然。Hola. Pikachu doko? Asoko Pikachu? Doraemon, mite Doraemon. Miau. A ver, moquito. Seno. Sóplale, ¿no? Listo. Bye. Listo, corre. Ay. 可愛いし、はい、いら。She made a mess in one shot. Luna. Pokémon, Kichan. Pokémon. ¿Viste Pokémon? ¿Qué? Guacho caballo, la última vez que le habíamos caído para acá era invierno. Pero ahora ya está todo verde y con un poquito de florecitas y dientes de león y todo el pedo, güey. Me traje a la plebe porque estaba bien desesperada ahí en la botica. Entonces me la traje, aquí va a poder aguantar como una media hora. Y ya pegamos fuga para la casa, viejo. Andan enfermas las dos niñas, güey. Bye. Vámonos. Tu mamá ya terminó, córrele. Ya terminaron de servir la medicina, caballo. Efectivamente, viejo. Como dije ahí, es botica, güey. Kichan! ¡Vente! Y ahora, viejo, vamos a la farmacia a comprar unas cosillas para la casa. Leche para la niña, detergente, papel de baño. ¿Estás enojada? ¿Qué pasó? Vente, vamos. Vamos. Detergente. Ah, la recarga, sí, shampoo y eso.
500 yenes. Ariel. Chin. Aquí está el chin. Mira. Chin, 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 chin. Listo. Cacerolas. Ah, that's cool. Mira, mamá. A little water purifier. Interesting, huh? 500 yen. 400 yen. 네. Mira. 아, no, mira. ¿No? Listo, mi vida. Órale. Lechita para bebé. Gerber y todo el kit, pero aquí no hay Gerber. Pero es local, no se llama Gerber, ¿verdad? Vámonos. Ya, vamos. Mira, Jujutsu Kaisen. Jujutsu, ¿no? Jujutsu Kaisen. Mira, ahí te pones. Ahí. Y jump. Ya vamos a pagar, caballo. Hola. Hola, Di. Hola. Bye bye. Bye bye. ¿Verdad? Ah, sí. Medicine, right? We can buy a big one, right? Listo.